lamsok phiro ani katar blogo haino hai hanke tabu phungka hanke Risa swngna hanani khe khattono nai tongo ang iko duri rok thikeno nabai kha angko angkhe Risa swngmani tinmuk tai kisa sana hauta angke tralok no saimaya ang Risa gi swngmani pogui thangta angke munbagui aswngno na haka angke ang aswk ribo ke sekta gela hai hanini khe tinmuk nawi tai kisa na haka angke ko tabuk saisungno omo okoi tongta khatonoi omo hairok khatona hangke saisung rok hangke aswk mane okoi jeta ang khorong ni hangke yang masarom hangke tai mas tok nai hangke tai sa chauta hangke ani bukra jubo yang obla kheto phasimo thango goba ang saisung no ko tok tongase amo awak lai thanga ke piloi mun bagai masarom no nango hangke tai mas tong nauta hangke agi rogo hangke ang paro hangke ayango nana tongkubla hangke nana bai kini bo hangke romo hangke toguta hangke tabu hangke saisung no ang no ro moi tai togoi tongta sor omo sor kai khe tau jaga hangke norong nai tongdi ani video no pulan simi paithak jora ang Risa burun simi swngna han tongmani tini se hain tongmani selong koba jora man hangke tini hangke ko swngna bagui jotono khatoni bebi kha tabuk hangke wa oro goi tongta omukhe larima dahani larimani hangke tabuk hangke nal blok sajangnai nal oro non bagui oro ronai yango hangke yango ani bwsajang paro hangke bisibak basawai mangmo ri sungta amte ri gnai rok phunongkha jekono hangke sinayang hangke asugui mang ri sungjagota hangke emne ke to basa sungna ke saisung no sungnani chawta hangke asuk tu tei hangke Risa hangke bara bla hangke amke saisung no asugui sungmano hangke ri gnai hangke asuk tei sungnai rok khorong ni nangta khorong ni hangke masa hangke khwtwng yaphanai tei masa sungnai hangke dadini bayo hangke je basa swngmani hangke mahimu tamar kheno hangke basa swngmani bo tela chawo rigna hangke ta Risa hangke azu tutuino swngmano ma habula taisa hangke tobo bara bula Risa hangke amon bagui saisung no naharei swngui mano hangke rigna hangke kolog ni bagui nahari maya hangke amon bagui khorong ni nangota rigna swngmani hangke azu tutui jotono khawai ready hangpai kha tabuk hangke swngjinai ta poila kwkhwrang nai gana oro kisa khanai oro khwtwng oro dangana ang Risa swngna naimani omo hangke gana kwkhwrang ruoi hangke kwchak color ruoi ke swngna naita tini khwtwngoi ko yango tolak tei tukhai ko ge ojaga berei sinai ta ako ri swngdo tei rok se video rok khlai tong hangba bahai wngsina ba abon ngai masa hangke camera men ungna nangota hangke amole angno ri swnggo tai angno video khai tong hangba aswka hangke no phunuk malaya hangke tei masa swk borok tongkhe to mane camera rom rima khamta hangke tabu orlang tab saisung sebala hangke amon bagui saisung no swngui tongo saisung no swngui saisung no video khlai tongo ta dekhen time ba swng tongani sal phaike hain tongkha hangke selaro hnai Risa swngui tak tongo hnai swngui tongo ang hangke omo Risa bu koidin rok khe chono saimaya srangpur ke srango selapur ke selaro asken selapur ke tangnaphun musung yang thongta ri rok hangke o sesung ke srangui nake tak hangke datino tak bayo mahai rong ta
ri sungbai ke tabo ke tabo mono khuluk sini kisa tus loka ri sung tong man se mani order man ye phai ro ka ba sumang se basai man hasu ri swngmani sira bisima busum sabai ka bela so tong hanke bisima sawta bu ko amo ke ani besai ko ano dry fruit order fry rok mani ngang ke tabu amo khurung na gina good morning gangke tabu gangke phungni basawoi brush rok ako khaipe kya gange tabu ke sia sit no kisa chomui ne ke nungna hani ne ke ko nahajak ga amte rok ke to thokjage mane haino nungna hani kisa sa chomui ne hepe ke ko gangke amo to tona nungbai ya saimeleya ang sagam trok nungmaya bla gangke haipono an besasi order khlai rok gangba ge nung siwan hanai tuyo ko chomui ke nungna bagai tabuk tiar khai tongta nungai naigena khutabuk gangke kisa obono ang o siasi nang tamo soljak saideman iko hi tam kamu utokomai krigya e a tokomai no soljau tokomai rok ta ketus nuglia agi pro sarai prole tokomai rong no nuguta ngagam te kherok tuyo chomui ke Tamo nuguta agi ro ke ngetabuk ngetes nuglia ikon hanta thokjaglia kamu nungbalia ko time so nungbalia ang nungmaya tam hengjo odek nungkha ri betai saina ni hna tongman se satung man satung na hla ombagi saimanai busura saje kana ji sajungai tus tong hopos payakhu betai hingeta se satung mani sanya hanai tomase odek saja ko plus betai sai peke he ke tabuk mangke betai sai tongta o ko plus betai ne sai ta khai ko ei kana hari borai kumun korobo tak saborong kamu o tin borai sagana kusung tabu mam tor suka pura amu kahamang suka mabus pon borai munjai bala sapuno sari mele khajai plai belajar sakawa purot kesak kumun kelajak tongo haipano am tus na haimaliang ke masman kamu sagana tau nagiri okok sisirani ko bangu tini tam thana sili abu terus diklamasi oi mako gawam te kero kirma sinsa pun sin pun agedi bo busu pajok do phandok sao ibuno busu pajok sai meta ni bung tamo sakla priya oh ni bung priya pu na antam kelas saja man nana handiano buji kada nana na hari sinpun o mo phandok sa nayong ka ba busu paja khate ikodo sana nayo kado iko busu paja oro busuk tongbla inge sai meta ninda da biha jele iko langga inko an bekrawa mani amon first time bo mane langga wa ta agi ge bin babu simi wa puta an bekrani bin babu dai ge aprong ke wasuk kaham ke na hajage hano ge amon baga suk kol dia haipan motamuti nai thoka first time oko langa wa phunta amo hugo mai tarana ka sukabla hai hini wa mani han sa suya phono